Ulluni Arctic Circle Race pisortatigoortumik aallartinngilaataani toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Ullaaq manna sila qulisimakannersinnarluni massakkut sila qaammariartortorsuuvoq kangisimmillu anorsaannguarluni Angaju. Taamaappoq Nasaasaap tunuaninngaanniit tassa qinersuaq nuiartorparput. Soorlu ersinngitsoq piumasaa. Ja. Tassa Angaju siullerpaamik uanga Aasiaat malinnaavunga. Misigissutsit suut piginerpakka nuanneq assorsuaq. Illit qanoq misigivit siorna peqataanikuugavit? Tassa siorna arpattut peqataalluni misigisaq aamma immikkuullarilaarpoq. Kisianni aamma maanna juutiinnarluni isiginnaartutut, ikiuuttutut, arpattutullu pikkunartuaannarpoq, nuannertuaannavippoq, tassa innuttaasut maaniittut amerlasoorsuit takkuttarput. Meeqqeriviit, atuarfiit, isaasalerlugu matugallarlutik maanngarrattarput. Taamaattumik anersaaq kialaartoq maani takkuttarpoq. Nuannersorujussuarmillu aallartinneq nuannersorujussuarmik misigineqartarpoq. Siullermik misigigaanni imaluunniit 20-issaat misiligaanni, misigigaanni. Misigissuseq nutaajusuaannarpoq isaasalerlugu pikkunartuaannarpoq taanna. Neriuppungalu inuppassuit tamanna aamma siunissami misigiumaaraat. Ja. Tassa tanneq qulit missaat tungaani pisortatigoortumik oqalugiartoqassooq tamanna sioqqullugu imaattoq. 181 peqataasussaapput nunat assigiinngitsut 14-iullutik ilaa Angaju. Ilumoorputit tassa nunat taakkua 14 ukioq manna peqataasut tassaapput Hollandiminngaanniit, taava Japani, Italia, utoqqatserpunga Frankrig, USA, Canada, Østrig, taavalu Tuluit Nunaat, Kalaallit Nunaat, taamaaseriarlutalu tyskit, Australiamiut, Belgiamiut, qallunaat, savalimmiormiut, taavalu aamma norskit ukioq manna maanga Arctic Circle Race-imi peqataajartorlutik tamarmik apuussimaleruttorput. Angaju, massakkut innukkiartuaarusaarpoq, tassa Sisimiormiut ilisarnaatigilluagaasa ilagivaat qiimmassaasarlutik, kisianni aamma ikiuuttoqaqaaq, imaat kajumissutsiminnik ikiuuttut qassit missaanniippat? Arlaqaalupput, tassa ukioq manna kajumissutsiminnik ikiuuttut 200 missaanni amerlatigisut nalunaarsimapput ikiuukkusullutik. Tassa inuppassuupput tupinnanngitsumik imertitsiviit inunnik arlalinnik peqartartussaapput. Taakkuupput arpattunik aamma qiimmassaallutillu nukissat tunioraasussaat. Taakkua saniatigut aamma transportimik taasartagaat tassa assartuisut, atortorissaarutit assigiinngitsulluunniit tassa assartorneqartarput ulloq unnuarlu. Sakkortusaaviit assigiinngitsut, raatiukkut attaveqarneq ulloq unnuarlu ingerlasussaammat isumannaallisaaneq pillugu aamma inuttaqartuaannarput. Maani Sisimiuni illoqarfimmi inoqartuaannarpoq nakkutilliivik. Campimilu aamma inoqartuaannarluni jury taavalu nalunaarsuisut. Sorpassuupput, campimi ikiuuttut aamma ulloq unnuarlu arpattunik tagiartuisut, allatigut ikiuuttut, pinngitsoorneqarsinnaanngitsut ukioq manna aamma tassa taama amerlatigipput. Isiginnaartunut oqaatigiinnarsinnaavarput manna Nalunnguarfiup ilaa. Nalunnguarfik. Nalunnguarfimmut inuit aggikaapput, innukkiartuaarusarput ilaa. Taamaappoq tassa takkullut aammakkua inuit qulinngornissaanut tassa siulliit takkutilereerput, qulinnguliivippat tassa aallaliivippata borgmesterillu siulersuisullu oqalugiarnerat sioqqutilaarlugu inuppassuit 2000 missaat takkutissapput. Aajukkua takusinnaavagut meeqqat meeqqerivimminngaanniit aggiarujoorput. Avatangiisit nuannersorsuaq oqorsiartorpoq manna Arena. Ja, tassa. Angaju, tassa uku ingerlaarfissaat imaannaanngitsorsuuvoq ilaa. Taamaappoq. Taanna immaqa isiginnaartunut takutilaarsinnaavarput ulluni pingasuni ingerlaarfigineqartussaq. Taava tassa immaqa naatsunnguamik takutilaassavagut massakkut arpattussat ingerlaarfissaat. Siullermik 100 kilometerertut ingerlaarfissaat taanna eqqartulaassavarput. Ulloq siulleq 100 kilometerertussaq aana aqqutaat tassa Sisimiuninngaanniit aallarunik assimi aajuna saamiata tungaani ataani Arenamik allaqqasoq. Tassa Sisimiuninngaanniit aallassapput. Taava tassa aallarunik ingerlaalaariarlutik kilometerit siulliit tassa ingerlaarsortut imertitsiviit siulleq tikissavaat. Ngaanni qummut tassa aana takuneqarsinnaavoq Alanngorsuup tungaatigut ingerlaassappput. Tassanngaanniit K3 assip qeqqata missaaniippoq qorsummik allaqqasoq. Qiimmassaajartornersoq. Tassanngaanniit tassa qummukajaarujussuakkut ingerlassapput. Nå, ja. Imaattutut labyrintitut taasartagaannut. Taassuma imikkuullarissutaa tassa qutsissorujussuuvoq tappikanngaanniillu. Naalertussaalluni takanani mikisuaqqatut isikkulittut. Tassanngaanniit ammut ingerlassapput qerrortusuumajoriaanut sisoriarlutik qummukaqqissapput. Taava taamaaseriarlutik ulloq aappassaa tassa aqagu 100 kilometertussat day 2. Oqaatigilaassavara una ullumikkut 34,7 kilometer isorartutigisuni ingerlassammata. Aqagu 100 kilometertussat campiminngaanniit aallarunik labyrintimut taasartagaanni qummukassapput. Ammut ingerlareerlutik qummukarsoreerlutik labyrinti aajuna qulaatungaaniittoq K4-mi allaqqasumiittoq. Taanna ingerlaarfigereerlutik qerrortusuup majoriaatigut ammukassapput. Tassani uku tikkuutinnguit qernertut takuneqarsinnaasut tassaapput skis off-imik taasartagaat. Tassa imaappoq qerrortusuup majoriaa sivingasorujussuummat sisoraatit arpaatit peerneqarlutik ammut arpallutik pisullutilluunniit arpattut peqataasinnaapput. Tassanngaanniit sikukkuussapput. Siku taanna kaajallallugu tassa 10,3 kilometeriuvoq. Kangerluk una sikunikoq aqqusaarluniku qerrortusuup majoriaatigut qummukaqqissapput campimullu. Taava ullut pingajuat 100 kilometertut oqaatigilluinnarsinnaavara ulloq siulleq aqqutigisartik utilerunik aqqutigeqqissavaat. Qummukaat ammukaallu killormuuginnarlutik tassa aqquteq atorlugu uteqqissapput. Taava 160-ertussat nooriarutta ullumikkut 160-ertussat tallimanngornermi 52 kilometerit isorartutigisut ingerlaassavaat. Ulloq siulleq 100-ortutut assigiinnapajaarpaat taamaakkaluartoq K1-iminngaanniit ingerlassapput Nasaasaap tungaanut. Nasaasaaq qummukariarlunikku ingerlarsoriarlutik taava tassa labyrintikkooriarlutik campimukassapput. Ulloq aappassaani 160-ertut eqqaalaassagutsigit tassa meterissapput. Taamatullu campiminngaanniit Nasaasaaq kujammut ingerlakanneriarlutik, Nasaasaakkooriarlutik. Aap. Sikukkooriarlutik tassa qerrortusuup majoriaatigoorlutik qummukassapput. Taamaalillutik 160-ertut ullut pingajuat tassa ullut pingajuanni taamatut aasiit utissapput. Ulloq siulleq aqqutigisartik aqqutigalugu utissapput. Taamaasillutillu tassa ukua aqqutigineqartussat aallareerpata ilisariteqqikkumaarpagut, maani arenami pisut takunaarsinnaavagut, Pikki aamma apersugassaqarpoq. Isiginnaarluarisi. Ja, angajup aqqutissat nassuiaateqarfigereermagit. Ja, angajup aqqutissat eqqartoreermagit isiginnaaq qiimmassaasullu paasiniartariaqarpagut. Atagu uku aperilariartigit. Qanoq ateqarpit? Lasse. Illit qanoq ateqarpit? Timas. Timas. Maani malinnaajartornguatsiarassi. Qanoq pingaartigiva malinnaanissaq? Takutikkusukkatsigu nunarput aaqqissuineq pikkoreqaat, angeqaaq aaqqissuineq kiut pikkoreqaat. Laasi, illimmi malinnaasarnerit qanoq pingaaruteqartigiva? Suu, tassa uannut aamma pingaarutilerujussuuvoq, ukiut 25-nngorput, taava 1990-imi eqqartulerparput inuit pingasullu sisorartarfimmi sulisut. Taamaniilik ukiut 13 peqataanikuuvunga ikiuuttutut. Taava nappaateqalernera pillugu tunuarnikuuvunga. Taava aaqqissuussaq pingaarutilerujussuuvoq. Inuiaqatigiit kalaallit nittarsaappagut maani Sisimiuninngaanniit. Misigissutsit aamma pikkunartarsimassapput illit ikiuuttarnikuusimassagavit. Ilaana, sila imaannaanngitsukasik ersinngitsoq silarluttorujussuaq ilaanni silagissorujussuit. Taamatut ukiut 13 ingerlaaqataaffiginikuuakka, taava kisianni ukiut tamaasa maangartarpunga malinnaajartorlunga. Timas, ullumikkut sila suliarunarpa? Imaattoq soorlu taamaarusaaginnassasoq, neriuppunga ingerlalluarumaartut. Sila aamma iluaqutaaginnassaaq immaqa suiaataarnera kiaguppallaratik. Neriuppunga ajoratik apuukkumaartut. Sapaatiup tungaanut malinnaassuit? Suu, tassa malinnaassaanga ullormut ullormut. Naggataatigut peqataasussanik qanoq qiimmassaarusuppisi? Tassa pikkoreqaasi nukissaqarassi, ingussaqaarparsi, apuullarnissinni. Ja, Tiimassimut Laasimullu qujavugut, malinnaalluarisilu. Tassa massakkut manna Nalunnguarfik innukkaluttuinnarpoq. Jeg løber over til angreb. Tassa massakkut arpattut isaaleruttorput maanga arenamut. Inuppassuugamik tassa 181 eqqaaneqarpoq ilaasussaasut, taamaattumik maanga isaarujoorneranni 100 kilometertussat, 160-ertussallu maanga isaaleruttorput. Tassuunnguarlu Arctic Circle Race-ip siulersuisuni siulittaasup oqaaseqareerpat Malik Berthelsenip arpanneq aallartittussaavaa. Annikqatigaara Johannes Køgh, ukioq manna aamma arpaqataasussaq inuunermini aappassaarluni. Ukioq manna qanoq piareersimatigivit? Tassa piareersalaarnikuuvunga. Imatut Aappassaa tassa suli ukiorpassuit ingerlanneqartussaammat. 2016-imi tassa kunngissaq oqangaaput. Nikuutit. Kunngissaagallarmat tassa kunngerput massakkut taama naamaqataa. Ukioq manna suna illit naatsorsuutigaajuk? Tassa neriuppunga. Malitassaqarama allanik. Naa. Ingerlalluarisi. Qujanaq. Tassa aamma makkua arpattorpassuit, arpattut isaaleruttorput, oqaatigisinnaavarput. Yes, aamma makkua tassa isaallutik. Qiimmassaasut aallartereerput, isaasut aallartereerput. Taavalu makkua inuit amerlasoorpassuit piareersimalereerlutik. Ilisarnartut ilaat aamma takulaarsinnaavarput. Ukioq manna arpaqataasussat ilaa qanoq Ansi illit. Ukioq manna arpaqataasussat peqataalerpit? 160-ertussaarpasipputit. Qanoq ingerlanikuua? Pingasut unnuit marluk. Tassituna. Signaaleqarput kuuneraa. Ja, tassa. Det er alt for langt væk. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata pisortatigoortumik oqalugiartoqartussaavoq manna Nalunnguarfik innukkaluttuinnarpoq nuanneq. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata aallartoqartussaavoq aajuku peqataasussaq piareersarput. Ja, oqaloriorpunga. Oqaloriulaarpunga, ja. Qiimmassaasoqarluarpoq. Aap, tassa. Arena angisoorujussuugami attaveqaatit pissanganalaarsinnaasarput inuppassuit maaniipput, inuit 2000 pallillugit maaniittussaapput. Arpattussat qanilliartukaariarpata tassa apersugassaqarpugut. Ukioq mannami aamma neriuppunga nassaarisallugu maani arenap iluani allannginneranni. Uiloq Slettemarkik maaniipput, Paniat aamma Ukaleq Slettemark maaniippoq. Oqaluttuassartaa taassuma nuannersorujussuuvoq tassa Uiloq meeqqanik tamarmik naamioralugit ataatsikkuunngitsoq. Naamioralugit Arctic Circle Race-imi peqataasarnikuuvoq. Ukioq manna Ukaleq Slettemark peqataasussaavoq. Allanik aamma peqataasussanik ulikkaarpoq. Isaaleruttorput, isaanerit tassa qanilliartoriarpata maanngaanniit apersugassagut tulleriiaarujoorumaarpagut. Takusinnaavara tassa inuppassuit isaarujoorput. Ulluni makkunani qilanaartuutaanikuusut. Tassa oqaatigilaarsinnaavara isiginnaartunut arpaqataasussat ukioq manna 181-iummata nunanit 14-ininngaanneersut. Pilersaarutit malillugit suna tamarmi ingerlavoq, tikittussat tikinnikuupput. Taamaasillutillu aamma, ja, aallarunilli ukua. Hollandiminngaanniit, Japaniminngaanniit, Frankrigiminngaanniit, USA-minngaanniit, Canadaminngaanniit, Schweiziminngaanniit, Østrigiminngaanniit, Tuluit Nunaanninngaanniit nunatsinniillu, Tysklandiminngaanniit, Australiaminngaanniit, Belgiaminngaanniit, Qallunaat Nunaanninngaanniit, Savalimmiuninngaanniit, Norgeminngaanniillu peqataasussaat tassa tikinnikuupput. Pikki misigisaq assut pikkunarpoq, tassanngaannarujussuaq sukkasoorujussuarmik innuttipilorpoq manna Arena. Qanoq misigisimavit? Wow. Maaneeqqaaleratta inoqarpianngeriarluni kaa misigissusi torraak uummaa aamma inuppassuit. Tassa Angaju erniinnannguaq piareerluinnarpata uku aallartussat oqalugiartoqareerpat una aallarfik eqqarsaatigalugu kaajallaqqaartussaavaa ilaa. Suu, tassa taamaappoq. Aamanna nikorfaffimma nalaaniippoq killigitinneqartoq arpattussanut. Tassa arpattussat maanngassapput. Maanngaanniit aallarunik tarrinngikkaluarlutik tassa maani Nalunnguarfik kaajallapajaaginnassavaat. Tøsebakkeneertugaat aajungam. Taanna qummukatsialaariarlunikku ammut sisullutik. Taava tassa ingerlaassapput tulleriiaarlutik. Taava tassa Nalunnguarfimmut ammuaqqareeriarunik Arenap tungaanut ingerlaarlutik. Inga qattuniliarannguat inukinnerulaalerpoq takujumaarparsi. Tassuuna qaqeriarlutik sisoqqittarput. Maanngaanniillu inuulluaqquneqarlutik tassa ingerlalluarnissaanut kissaanneqarlutik aallartarput. Nunaannarsuarmut. Nunaannarsuarmut. Ullut marluk pingasut qivikkallartarput. Una Tøsebakken takuinnarlugu aallaqqaarluni pikkunakujulaarunarpoq. Tassa immaqa sualummik ukua immaqa misilittaaqqortuuvallaanngitsut arpaatinik sisoraatinik arpannermik. Pissanganalaartuaannarpoq aallaannavilluni, pissangalaarluni, qummukalaariarluni sisunissaq. Takutitsilluarusunnartarama aamma inuppassuit taama amerlatigisut isigitillugit. Ilai soorunami sisoraatitik peerlugit ammut pisuttarput. Ja. Kisianni amerlanerit tassa sisusarput. Ja. Taavalu najummatserpasilaarlutik pissanganalaartumik ilai sisugaangata ajoqusernatillu ajunngitsumik sisunera imaattoraangat inuppassuit ersaattaallutillu nilliarrattarput. Ilai sukkasoorujussuullutik sualummik uku siulliit Martin Møllerikkut allallu sukkasoorujussuusaramik tupinnartarpoq inuit taama sukkatigisumik ingerlasinnaasarnerat. Oqaatigisinnaavara ukua Nalunnguarfiup maani Arenap Tøsebakkenimi qaninnerit. Arpattut aallakaagaangata. Taava tassa arpaliuttorsuullutik taakku Tøsebakkep tungaanut ingerlarsortarput. Aamma taanna pikkunartorujussuuvoq, soorlu immaqa sorsuttunik filminik isiginnaarluni saassussisorsuuvoq. Nuannersorujussuusarpoq. Tassa piffissaq sivitsunngitsoq qaangiuppat Arctic Circle Race-ip siulittaasua Jens Claus Lennert tikilluaqqussilluni oqalugiarumaarpoq. Taassumalu kingorna Qeqqata Kommuniata borgmesteria Malik Berthelsen aamma oqalugiatsialaarluni aallartikkumaarpai arpattussat. Angaju, tassa inuppassuit massakkut ulikkaarpoq manna, immaqa siorna qassit missaaniippat? Tassa taamaattuaannarpoq, siorna tassa paasitippara 2000, 3000 akornanni. Kisianni tassa 2000-ininngaanniit ikinnerunngisaannarput taama oqaannaraanni. Taava tassa tupinnartarpoq taamatut Sisimiut isaasalerlugu unikkallartarnera, suna tamarmi pisoq maaniittarluni. Tassa aamma nuannertarpoq meeqqeriviit misigitinneqartarmata inuusuttullu periarfissinneqartarlutik maanga illersuiartorlutik nunaqqatitik taavalu tikeraartugut nunani allaninngaanneersut misigisaqarluarnissaannut kissaallugit taamatut illersuiartoraangamik pikkunartorujussuusarpoq. Naluara iluatsissanersoq, ilaannikkut tassa soorlu arsaattunik isiginnaaraangatta. Ja. Malissualiortarput. Taamaalioriasaartarput immaqa imaaliortiarlugu taamaalillutik ingerlarsoriasaartarput. Taava tassa oqaatigisinnaavara maani aamma immikkut lokalradiominngaanniit maani Arenami aamma oqaluttoqarmata tassa. Meeqqeriviit, atuarfeqarfiit, sulisseqarfiit, aammalu assigiinngitsut tamarmik maanngassarput, meeqqaniit utoqqarnit tamarmik maaniittarput. Ataatsimoqatigiillutik. Aamma aana angut. Yes. Aamma qanassavarput, peqataasut ilaat. Nuka piaraatigisarnikuusarput tamaani. Bjarne. 24-liimmat. Aatsaannguaq sungiusaatigisimasarput hurraartorneq, hurraartuutigilaassavarput. Bjarne 24 år, pilluarit. En, to, tre, nu! Hurra! Hurra! Bjarne pilluarit. Aasiderluarina. Listit kingulliit pissarsiareeriarakkit ilisimatitsissutigilaassavakka tassa ullumikkut. Marsip ulluisa 22-ani Aasiaat ingerlanneqarnissaani 160 kilometerimut peqataasut amerlanerpaajupput tassa 208, immaqaluunniit 108 taammata, 108. Hej, Hans Christian, illit mikrofoni nipikikkami. 108 peqataassapput, taamaalillutik 100 kilometerimut peqataasussat 75-iullutik. Reklami ataasiaqqilaassavarput tassa, aningaasaliisimasut tusartalaassagatsigu. Ja, tassa massakkut aallartussat piareerluinnalerput killingannut qanilliartorput. Inuit 181 piareeqqapput. Martin Møller, velkommen til Arena endnu en gang. Tak for det. Du har vundet ni gange før, og det er din, jeg ved ikke, hvor mange gange du har deltaget. Hvor spændt er du i dag? Altid spændt. Altid spændt. Det bliver et hårdt løb altid, som det gør. Ja, så, ja. Din ærkerival fra Australien, han er ikke med i år. Hvad er forventningerne? Ja, men jeg går selvfølgelig altid for at vinde, men det er jo det, jeg siger. Det er alligevel spændt på det, og min egen form, og hvordan det lige kører og sådan noget. Så ja, det bliver spændende. Jeg håber da på en 10. sejr. Det håber vi også. God tur. Tak for det. Tassa oqaatigilaarsinnaavara tassa arpattussat ilaat Martin Møller qulingiluarluni ajugaanikuummat taassumalu kingorna massakkut qulissaa ajugaanissanut neriuutigalugu oqarmat. Siornaakkunni ajugaasarsimasoq unammiuartagaa Australiarmiu ukioq manna peqataanngilaq. Taamaakkaluartoq ukioq manna tassa nalunartoqartuaannarmat kisianni neriuutigivaa ajugaanissani. Massakkut aamma maani nikorfaqatigivara. Haluu, qanoq ateqarpit? Ukaleq Slettemark. Ukaleq, skal vi tage den på dansk? Ukaleq, du har jo været med en gang før i mors mave. Hvad er dine forventninger i år? Første gang Arctic Circle Race. Og jeg aner det. Jeg aner ikke, hvor hurtigt jeg skal gå. Så jeg er helt vildt spændt. Jeg er så nervøs. Hele min krop ryster, men jeg har fået rigtig mange gode tips og tricks af min mor. Så jeg skal prøve at huske på det, mens jeg går. Og så skal jeg også huske at nyde det lidt. Du er nok mest vant til skøjteski. Hvordan er det med klassisk ski? Jeg har gået meget klassisk, men jeg har ikke gået meget hurtigt på klassisk, og jeg har slet ikke trænet særlig meget teknik. Så det er meget uvant for mig. Jeg ønsker dig en rigtig, rigtig god tur. Qujan. Tassa oqaatigilaassavara Ukaleq Slettemark ukioq manna aamma peqataaqqaalermat. Kisianni ataasiarluni peqataanikuuvoq anaanami naavata iluaniilluni. Taamaattumik piareerluinnalerpugut. Massakkullu Arctic Circle Racemi siulersuisut siulittaasuat tikilluaqqusillutik oqalugiartussanngorpoq, lokalradiomut ingerlavugut. Matumuuna Arctic Circle Racemi siulersuisut piumassutsiminnillu ikiuuttartorpassuit sinnerlugit tikilluaqqorusuppassi. Minnerunngitsumillu peqataasusi tamassi ulluni tulliuttuni nuannersumik puiunaatsumillu misigisaqarnissarsi neriuutigalugu kissaappassi. Nunarsuarmi sisoraatinik oqilaliunnerit sakkortunersaat pinnernersaattullu taaneqartartoq Arctic Circle Race ukioq manna ukiut 25-issaat ingerlanneqassaaq. Tamannalu aaqqissuisut tungaanni tulluusimaarutiginngitsuunngilarput. Unammersuarneq aningaasaliiffigineqarani ingerlanneqarsinnaanngilaq, taamaattumik KNI A/S, Air Greenland, NDO Supply, Hotel Sisimiut kiisalu Qeqqata Kommunia allallu aningaasaliisorpassuit qutsavigerujussuarpagut. Ukioq manna nunat assigiinngitsut 14 ikinnerunngitsut Arctic Circle Racemi peqataatitaqassapput. Arpaqataasussallu piukkunnarluinnartut 181 ulluni tulliuttuni pingasuni ingerlalluarnissaannik kissaappagut. I hereby, on behalf of Arctic Circle Race Committee and the many volunteers, wish to give a heartfelt welcome to you all. I especially hope to and wish that the next days to come will bring joy and unforgettable experiences to all participants. What is called the hardest and most beautiful cross-country skiing race, the Arctic Circle Race, is this year being held for 25 time and and being able to arrange such a large an event parades with our top cause for pride. The Arctic Circle Race cannot be realized without funding sponsors. Therefore, we send our biggest gratitude to KNR A/S, Air Greenland, NDO Supply, Hotel Sisimiut, Municipality of Qeqqata, and all other sponsors. This year, we have participants from no less than 14 different countries, and we hereby wish all the 181 well-qualified participants a great race. I wish you all the best during this year's Arctic Circle Race, and hereby give the opening ceremony and welcome to Mayor Malik Berthelsen. Aap, ukioq manna kingumut inupparujussuulluta maani arpaqataasussat tapersersorlutigit tamaani nuannersumik katersuuteqqippugut. Qujanaqisumillu ukioq manna KNR TV aqqutigalugu nunatsinni nammineq kajumissutsimik suliat annertunersaat, nunarsuarmilu sisoraatinik unammersuarnerit pikkunarnersaat, nunarsuarmi sumiikkaluaraniluunniit toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaalluni aallakaatinneqarpoq. Isumaqarpungalu nunaqqatitta aammalu Sisimiut avataaniit tikillutik nammineq kajumissutsiminnik suliarujussuat una imaannaanngitsoq. Tamatigut nunaqqataasuulluni tulluusimaarnarlunilu ajasoornartuaannartoq. Ataqqiniarlutigu suleqataasullu tamaasa qujaffiginiarlugit nipissersuarput tamaat pingasoriarluta hurraarutigilaassagigut. En, to, tre. Arpaqataasussat pinngortitami pikkunarluinnartumik avatangiiseqarlutit ingerlaartussat tamaasa nuannisarnissaannik ingerlalluarnissaannillu aammalu ajoqusertoqannginnissaannik kissaallutigit tiimiik ammut kisitsilluta aallartitta. 10. Arctic Circle Race 2024 aallartinneqarpoq. Ukiut 25-issaat ingerlanneqarluni. Uagut 160 kilometer. 100 kilometer unammissutit ingerlaartussagaat ulluni pingasuni. Ulluni marlunni tupermi siulittaarlutik uunassaariuttuni. Taamatut nunap tungaani. Aamma inuusuttut narpariarlutik. Qiimmassalaarniarsigit. Taakkununnga sialuissamasi ikani tysk aaqqissugaaqaani. Nalunnguarput sisorartartuuteqqaani. Majuanakku pikunga pikanngaanniittu aammusisussallutik aamma tungaanut ingerlaviarussi aamma taakkunannga ersaataassagaluarpugut. Kisianni ingerlaarfiit sialuissavarsi. Tassa. Aamma tassa suliffeqarfiit aningaasaliinikut, pingaarnertulli aningaasaliinikuupput Air Greenland, KNI, Qeqqata Kommunia, NGO Supply, kiisalu Hotel Sisimiut. Sisimiut siulliit aajukkuasut sukkagaarlutik. Inga Majuarfik sialuisiuk. Aajukua siulliit nuilereerput tassa kangiu aallartussat. Taakkulu naatsorsuutigineqassaaq, aamma sukkasuurujussuuvoq naatsorsuutigineqassaaq. Maanngaanniit iserlarput siulliit. Tassa ukiuni qulinni iluani Martin Møller pissartaasarnikuuvoq. Ukioq mannalu unammisartagaa peqataannginnami. Taamaammat sukataarnini neriuppugut aallaasoq. Tassa Martin ilimanarluinnarnera. Martin! Martin, Martin, ukiut qulingiluassaat pissartaanikuuvoq. Martin, nunatsinninngaanniit Max! Aana Max! En, to, tre. Ulrik Hermann Rothmann. 100 kilometer. Ulrik Rothmann. Skåneminngaanniit Martin Møllerikkut siuttuullutik massakkut takusinnaavugut Martin Møllerikkut ingerlarsuleruttortut. Tassa Martin Møller eqqaaneqarpoq ukioq manna soorunami ilimanaateqarluarpoq, kisianni Sisimiormioq, Maanimioq aamma SSP-minngaanneersoq unammisussaarpasippaa ulluni pingasuni tullinnguuttuni. Eqqaalaarsinnaavara ukioq manna aamma 17-iinnarnik ukiulik Sascha Matilik Norgemi sisorartartoq aamma peqataaqqaarmat Arctic Circle Race-imik. Taamaattumik ingerlarsortut nuannerpallaaqaat, assit oqaluttuartilaariartigit, Sisimiut nuanneq. Ja, Angaju. Tassa massakkut Tysebakkenimingaanniit ammukapilooriarlutik. Qattuninnguaq una aqqusaariarlugu måli saneqquppaat, tassa aallaannaqaat ila tassa. Aallaannaqaat, tassa ilumoorputit, nuannerpallaaqaat, misigissut nuannersorsuuvoq, inupparparpassuit, tassa Sisimiut, Sisimiormiullu ilumoorputit, Sisimiut takoqqittussaavoq. Taartikkunik kanuunaraarlutik. Sisimiut takoqqittussaavoq, aatsaat sapaatiuppat. Qanormaa. Una, Nasaasaa ataaqqutilaarlugu Sisimiut eqqaatigoqqaalaarlutik. Tassa. Ilummut aallassapput tassa. Qanoq misigisimanarpa? Ja, pikkunaqaaq, inuppassuit ilummut. Massakkut aamma Tysebakkenimi suli ammukakaasorpassuupput, ilai orlullattaapput, kisianni aamma takusinnaavaa ilai mianersortorujuullutik pisarput tassami. Ajoqusinnginnissaa aamma pingaaruteqarami ila. Taamaappoq. Nalunnguarfiup manna sikunikuugami quperpalunngilaq suli. Illersuisut nuannerpallaaqaat, oqartorlutik pipput. Ukioq manna tassa Tuparnaq K. Kleist qiimmassaaqataalluni maani arenami oqaluttuuvoq, Kaali Qujagisaq peqatigalugu. Ja, arpattunut aamma qiimmassaapput. Angaju, taamatut Aasiaartoqarnerani aamma utoqqaat mininneqarneq ajorput. Tamarmik utoqqaat maani silamiissinnaanngimmata aaqqissuussaq kusanaq, tassa Taseralimmi utoqqaat isikkivigissumi cafeteriamiitillugit aamma isiginnaartinneqartarput ila. Taamaappoq, tassa utoqqaat minineqassanngimmata Taseralimmi kialaartumik isersimatinneqartarput igalaarsuup saavani, tassa immaqa tassa VIP-tut isiginnaarfeqarlutik pisarput, soorlu immaqa arsaattarfissuarni taamatut isiginnaartarfeqartarput. Assut nuannertarpoq aaqqissuussaq tassa aamma ingerlalluartarmat. Aamma makkua tassa aallakaasut saneqquarujoorput. Ullut pingasut unnuillu marluk silamiittussaassallutik. Tassa unnukkut tuperni sinittartussaapput, issittorujussuusarmat aamma misigisassaassajunnaarsivoq. Sapaatiuppat apuutikaalerpata aamma misigisat nutaat nammakkiussimallunikkit maanga illoqarfimmut uteqqissapput. Angaju, massakkut anorsaanngualaarpoq seqineq tarrillattaarluni. Illit misilereernikuugakku sila taamaatsillugu ingerlaarfigalugu qanoq issagunarpa? Tassa sila imaatsillugu ingerlaarluni ajorneq ajorpoq, atiseqqortoq atoraanni tassa qanoq qiianarneq ajorpoq timi ingerlaterujoorlugu. Kisianni tassa sila allanngupiloriasaarsinnaasarpoq. Alanngortani pilaarluni tassa nillertorujussuanngorsinnaasarpoq. Taamaakkaluartoq seqinermiileraanni asuli taaguuteqanngilaq alanngorsuaq, assut kiattorujussuusarpoq seqinnertillugu ingammik. Soorunalimi aamma palersaasilaarnissaa pingaaruteqartarpoq. Uku ullumikkut aallakaasut takusinnaavagut. Ilimagilluinnassavarput aqaguagu Sisimiunut uteqqippata immaqa palikannersimallutik ilisarnarunnaangajallutik utissasut. Imaat takusinnaavagut, nammattagaqartiterput suut nassarunarpaat? Tassa nammattakkamminni piumasaqaataapput nassarneqartartussat, oqorsaatit aalajangersimasut, nillertissagaluarpat kavaajaq oqornerulaartoq, tiitorfeerannguaq imertitsivinik atorneqarsinnaasoq, allallu pisariaqartut pujassaatit allalluunniit, seqinersiutit tarnutilluunniit, seqinermut illersuutit. Assigiinngitsut piumasaqaatit pineqartarput. Tassa una nammattagannguaq annerpaamik kiilunik aalajangersimasunik oqimaatsigisartussaavoq. Taava aamma nammat bagagiaqarput, tassa taskinik nassartinneqarput aamma. Taskit taakkua tamarmik immikkut arpattoq ataaseq 20 kilo missaani taskimik nassarsinnaavoq. Tassa tassuma iluaniissinnaapput aqagu, aqaguagulu aallaleruni atisat immaqa atornikuunngitsut, kiaguffigineqarnikuunngitsut allallu taqussat aamma nassarneqartarlutik. Taakkua qamussuarnik ullaap tungaa campimukaanneqarlutik ingerlanneqarput. Massakkut uku ima målimut ingerlaqqittut eqqissiivillutik ingerlarujoorput, kisianni soorlu oqaatigitsiarit Martin Møllerikkut siuttuullutik ingerlaartut. Tassa imaattoq. Aallarnerminngaanniit akunneri qassit taava campip tungaanut ingerlaassavaat? Tassa uku siulliit tassa ingerlarsortartut eqqarsaatigalugu Martin Møllerikkut. Akunneri immaqa pingasut. Imaluunniit ataallugit ingerlarsortarput. Tassa sukkasoorujussuarmik ingerlarsortarput sukkanerit. Taava katillugu 9 timit immaqaluunniit 10 timit missaani katillugu ingerlasimallutik sapaammi apuuttarput. Taava tassa 100 kilometertut aamma sukkanerit taamatukanneq. Immaqa sivikinnerulaamik ingerlarsortarput. Taava tassa aarit. Aana ingerlaartut. Illersuilluartuarpoq nuannerpallaaqaaq isigisat. Normugik una kingulleq. Normugik. Ii, normugik. Tassa oqaatigisinnaavarput 100 kilometertut sisamanik kisitsisinnik normoqarput. Soorlu inga 1070-imi normuni tassa 100 kilometerpoq. Taava 160-ertut pingasunik kisitsisilinnik normoqarlutik. Taamatut immikkoortinneqarsinnaasarput nakkutilliisuninngaanniit. Soorlumi aajukkua Jussi Backenimik naammassisimapput, aajukkut kingulliit saneqqutikaaleruttorput. Hep, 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 hep. Misigisassarujussuaq, neriuppunga isiginnaartut aamma ullut arlaanni misigerusussalluni eqqarsassasut. Arpaqataalluni immaqaluunniit manna anersaaq misigalugu. Hep, hep, hep. Aajuna tassa arpattut ilaat. 1012-imi normulik. Kingulliugallartoq ullumikkut aana aallartuni. Sisimiormiorpasippoq, Sisimiuninngaanniit SSP-minngaanniit immaqa arpaqataavoq. Oqaatigisinnaavara Pikki, una kingulleq isigisigalugu kingulleq malinnaavigineqartuaannarmat. Qimataasoqanngisaannarpoq, nakkutilliisoqartuaannarpoq. Sapaammilu apuutikaaneranni kingullerpaarpaaq aamma malinneqartarluni. Qamussuarnik, transportinik, tassa snescooterinik ingerlaartunik malinneqarluni apuukkiartortoq malinneqartarpoq. Taanna aamma misigisassaq pikkunartorujussuusarpoq. Manna Arena takusinnaasarsi isigalusiuk kingullerpaaq apuukkiartoraangat, qamussuit, snescooterpassuit, inuppassuit tunuani malinnaasarput. Tunuani malinnaasarput. Ja. Tassa nukippassuit ullut pingajussaat atorlugit ingerlaarlutik apuukkiartornermi nukissaqanngingajalluni, ujakkaarlutik taamatut sukkanerpaamik ajorput, immaqa tassa nukissat kingulliit. Inuit nilliarrattut nuannersorujussuarmik misigisartillugit apuukkiartortoq killitsinnarluni pikkunartorujussuusarput taamatut tapersersoqatigiittarnerat. Assut aamma ullumi nuanneq misigisaq massakkut inuit tassa aallakaareermata arpattut Sisimiut suliartoqqillutillu pilerput. Angaju oqarsinnaavugut 2024-mi 25-issaanik Arctic Circle Race pisortatigoortumik aallartinnera iluatsilluarpoq ilaa. Taamaappoq, nuannerpallaaqaaq. Tassa immaqa maanngaanniit qujaatigaluta naggasiutigalugu oqaluttuarilaarsinnaavakka, Pikki. Arlaannik oqaasissaqanngikkuit naggasiisussaagama, aqqutaat oqaluttuaqqilaarlugit. Tassa illit, uanga imaattoq tupigusunnermik illit immaqa aqqutissat eqqartoqqilaartugukkit. Ilumut avatangiisit misissulaarniaruk. Tassa oqaatigilaarsinnaavara massakkut arpattut aallarmata, siullermigaasiit 100 kilometertuni ingerlaartut, ingerlaarfiat takutilaassagatsigu. Aana massakkut ulloq siulleq 100 kilometertut ingerlaffissaat. Aanalu Arenaminngaanniit tassa aallarput, ingerlaassapput Sisimiut eqqaatigoorlutik, Nasaasaa ataaqqullugu alanngortakkoorlutik K1, tassa imertitsivik siulleq, taanna 6 kilometer missaani isorartutigisumiippoq. Ingerlarsoriarlutik taava tassa K3-mut ingerlaassapput. Oqaatigisinnaavara K3-minngaanniit, una assi takusarput K3 sioqqutilaarlugu uku sungaartunnguit tikkuutitaqarput sangusumik. Taanna sanguffiuvoq 160 kingusinnerulaamik takussagut taakkua Nasaasaamukassammata. K3-minngaanniit K4-mut, qummukajaaq, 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 qummukajaaq. Tassa taanna pikkunartorujussuusartoq, tupannalaarsinnaasorlu immaqa arpaqataaqqaartunut. K4-mut apuukkaanni campi qanittuussisorujussuugami assitaatigut takusinnaavarsi. Tassa taanna saammernartoq, qiimmannartoq, immaqa killitsinnartorujussuaq arpaqataasuulluni kiisami campi takusinnaalerlugu apuutilerlutik eqqarsarnarluni. Taamaannaraluartoq K4-minngaanniit una Qerrortusuup Majoriaa ammut sisusussaavaat. Campimut qanippasikkaluaqisoq sisoreerluni qummukaqqittussaapput campilu isigiinnapajaarlugu uiarterujussuaqqaartussaalluni aamma pikkunalaartorujussuusarpoq taanna. Taava immaqa 160-ertut ulloq siulleq takulaarutsigu. 160-ertut oqaatigilaarsinnaavara imaat aatsaannguaq takusarput ullumi 100-rtut 34,7 kilometerissammata. 160-ertut ullumi ulloq siulleq 52 kilometerit ingerlaassavaat. Aallarnerat assigiinnarpaat taava K1-ip tassa imertitsiviup siulliup tungaanut ingerlariarlutik tassani aqqut allamut sangussaaq uani imertitsivik K1 qimareerunikku. Nasaasaamut qummukassapput. Nasaasaaq tassa qutsiaajuvoq, maanngaanniit takusinnaasatsinninngaanniit tunoqqutilaarlugu. Nasaasaaq tassa tunoqqutilaarlugu takusinnaasatsinnut avatangiisit pilluarnartoq kusanartorujussuaq takusinnaallugu ingerlaassappat qutsiaartumi. Tassanngaanniillu ammut ingerlarsoriarlutik tassa K4, tassa K4 taanna qutsiaamiippoq, labyrintertugaattut taasaat, labyrintikkooqqaassapput, taanna kaajallariarlunikku Qerrortusuup Majoriaanut takanunga ammut sisoriarlutik campimut apuutissallutik. Taamaasillutik ullumikkut aqqutissaat taamatut oqaaseqarfigilaarpara. Aqqutaat Arctic Circle Race-ip Facebookimi quppernerani takuneqarsinnaavoq, assinik ikkussuivarput, arpattut ullumi ingerlanerat, imertitsivinni qiimmassaasut, campimi susoqarneri ikiuuttut arpaqataasut, tassa malinnaasinnaavusi Arctic Circle Race-ip Facebookimi quppernerani, soorunalumi aamma aqagu campimut immiussiartorlutalu imertitsivinni qiimmassaasut nukissanik tunioraasut immiukkumaarpagut ilanngutassiaralugit, pissutigalugu sapaatiuppat ualikkut tassa nalunaaqutaq 13.45 marlunut taanna qulingiluaninngaanniit maani Nalunnguarfimminngaanniit Sisimiuni toqqaannartumik apuutikaasut aamma aallakaatikkumaaratsigit, tassanilu ulluni tullinnguuttuni pisut ilanngutassiaqarfigalugillu takusarumaarpagut. Taamaattumik ullormut qujaniartariaqalerpugut, Sapaatiuppat nalunaaqutaq marlunut qulingiluaninngaanniit toqqaannartumik maanga Sisimiuni apuuttut aallakaatilerutsigit isiginnaaqataaqqinniarisi, tassanilu aamma medaljannattut etsinngortut, toonngortut, treengortut, 100-rtunut, 160-ertunut aamma takutikkumaarpagut. Sualummillu aamma makitsisoqarumaarpoq, makitaasullu taakku aamma takutikkumaarpagut. Neriuppugut aallartunut peqataalluarlusilu isiginnaaqataalluarsimasusi. Sapaatiuppat takujumaarpugut eqqaamallugulu aqagu Koda Awards maani Sisimiuni Taseralimminngaanniit aamma toqqaannartumik aallakaatikkumaaratsigu. Akunneq naalluarisiuk, ullumikkullu qujanarujussuaq isiginnaaqataagassi.